Heidi Ghaeilge mis Joanne mis as Spaliachlia mé ó ruúcha seach am Machonian is Lehman Bhradáin Ginny like Ghaeilge Degnis Tá tropóirtí agam agus fasíonn siad san scoileálaigh an sin. Tá muidir an bhód ó fidó an sin agus mar sibse tá muidir just géirid spásaí dhéanamh don Ghaeilge don phobal chun an Ghaeilge úsáid. Stocha cé bhfuil ní leagach cúgnáid mu den seo just tá mé chun just cúpla pointí a haspáintíh. Lína tá Tuairisc ceanga láidir a dhéanamh leis an leirlinn, agus tá muidir gúsad an spásan sin sa leirlinn go thomdúlan is. Agus cé go bhfuil an rud anda agam go bhfuil maidir leis an leirlinn dúna aonas tá an spás cócompórdach sin tá na páistí an compórdach an tá sé mar nóach chu dul an go rialta aonas agus tá is cosú leis na himimeachtaí is cosú go bhfuil na himimeachtaí atá chutha ar fáil agam sa leirlinn. Tá bhhad níos mó tóir orthú agus tá bhhad níos mó daine tá chun freastal orthú chuig bhfuil siad sa leirlinn. So tá siad níos rathú actually im lína. So mar hampla bhí dadí na nólog óá dadí na nólog agan an sin an nólig scaite agus an ócan bedríochttar for a raibh mé riomh ceangailta le I me héal ar fad bhí sé just all an is socha gur gan árad maidir le rockall sús agus cuairteirte dadí na nólog ach just an dríocht a bhí anna fechanach san iontas in aigen na páistí agus chumar pí a beaga le cluthe ar fáil freisin th timpeall ar beirna bhí le amachig an fearn an sin. Agus bhí sé ionintach rathail na ba bheagnar hit an tónas an rud freisin mar bhí sais onadí dadí na nólog agan sa deire mar an dadí na nólog an cé dadí na nólog a bhí agan ní raibh sé ábalta a dhéanamh ar an ine agus bhí sé le toirliú ar an mórt agus bhí sé like oh my god scrisfar an nólog de páistí go Lehman Bhradáin ach tháinig gachrad le chéile sa deire agus bhí gachrad ionintach agus fiú dadí na nólog an sin bhí sesin cóir bhí sé beagnach actually cé go raibh a méid sin dréochta an Bhí sé freisin mothúcánach ag an deire an mothúcánach bheith pórteach I rud mar sin. Agus just míle buchas an leirlinn freisin tá siad cófáilteach tá siad có ceanúil tá siad so cordiúil tá siad có sppraige chun ceirú linne chun an spásach caihí siad an spásach ar fáil ar aonas, but no tá siad có just ionintach maidir leis an 6 méonnatá acu ó thaobh an Ghaeilge de agus ó thaobh bheith ceirach agus bheith cordiú. Pí beag eile rud beag eile seo rud a dhearna mar an sin ag gcóir seach na Ghaeilge. Bhí bingo agan le na páistí an sin agus le na tistí. Agus an rud a bhí ionintach leis an rud seo ná bhí ní ecinn tú iad ach sí tíhhéir sin scúlar, but bhí cúpla dégóirí agan ó chlós lifa lechan actually an meánscoil an Ghaeilge an sin. Agus a rís bhí siad san inta bhí siad ar bís ceirú ach leabhealach tríd bhí siad comá ag just bheitdígrasach a dul th timplaach ag leir leis na páistí go raibh ar an ábalta seasamh siar agus just an státe thuirtómh agus ní raibh sin plánáilta. So bhí sé sin mar buicpoint don ihe, agus bhí sé sin go hála ná fuair mar an chuid. Merch ar tíimú freisin an bhecinn tú na hataí an sin, so na léonnta seo a sé bhád níos écéis sin a dhéanamh leis na logos mar sin a dhéanamh, so bhí ihe álan agan an sin I ré seach na Ghaeilge freisin. Féile dul ra fion sin. Bhí mé ag físin is ar bhí neart agan ag fís nuús go raibh sibse ach bhí sé ionintach mar lá an cóháil sin, bhí mar ag an cóháil sin san nod a cóháile I láirmhaile clia. Agus ní raibh sé seo arolalas agan go raibh muoinú agus deontas ar fáil ón oireachtas mar hampla le ceirlinna aráníochta nó ceirlinna rince a chur siúil, so sin an áitina bhfuil mar ag fechann si dro beidir don Sarah, ba Bhradáin é sin a chur ar fáil. Now tuigim freisin go raibh tusa mar an freisin árá sin freisin ar sin arolalas agamach stocha sin fágahfuil seochan annas mar sin álamach. But bhrálainn é sin ag smaoinmh ar ráig agus ag fechann ar ráig brathnú ar ráig in sé seacht sais beidir rangana a chur ar siúil don aráníocht nó don rince seanós don rince Ghaeilge mar sin bheith sé sin ionintach. Agus rud le chríichnú le
tá sé seo andag an goléir cheapamach agus bhí sé ionintach chur fia rud ag an sús pí beag tam lína hen maidir le chun freistal ar dégóirí agus spás a chuir de dégóirí, mar cínte tá bearna an sin maidir linne i Ghaeilge an Bhradáin agus chun tíine ó go bhela chun ceir a thuirt rudí a reachtal ar sun dégóirí, ar guste dar nó is tíine fásta muid is tuismothirí muid táidir freistal cínte ar páistí ar daoine fásta ar tuismothirí ach tá bearna an sin. So má tá aon taithí agah se nó aon cóirla agah se maidir le chuna sé sinna dhéanamh agus bhí sé ionintach ag an túsaigh fechan cad tá déanta ag fion sin le Kildare le Ghaeilge. Just bhí smuoineh agan Beiidir an fiú dul chuig ollscoileanna Beiidir mar páirt de 6 jumpscon of pobl, go méach na Mic-Léin Beiidir páirteach sa cheantar mé nuúd agus i Kildare san omnán, I don't know, but anyway, sin just ábhar machnamh a bhí mé churmach an sin. Okay? Míle buchas as bhór go éisiocht a gais.